Aquí estamos cambiando los brazos de abajo, las horquillas como lo quieran llamar, de un Toyota Camry 2003 3.0. Lo que tiene este carro es de que tiene un sonido, como por ejemplo cuando paras y despegas, se escucha un sonido muy fuerte, como si fuera metal con metal. Y también cuando giras, como cuando giras el volante y le das para atrás o para adelante, se escucha un ruido muy fuerte. Pero el detalle es que hay veces no lo hace, hay veces sí, hay veces no, y entonces pues está un poco confuso. Y pues aquí ya, este es el primer brazo que ya cambié, y pues andamos buscando ahí la falla, ya que no es tan fácil hay veces de encontrarla, y más cuando el carro pues tiene varios detalles, ¿verdad? Ok, este es el brazo que traía. Aquí está, este es el que está un poco más dañado, porque se escucha como abajo de los pedales. Y pues lo reemplacé, lo voy a reemplazar los dos de una vez. Este es el que se está más dañado que el otro. Ahorita así a simple vista pues no se nota que esté dañado, pero ya con puesto y con el peso de las partes pues sí se abre más aquí el hule. Entonces pues una vez que ya lo quité, estaba inspeccionando a ver si por dónde podría estar ese ruido, y ahorita solamente estoy sacando conclusiones, ya que pues la verdadera prueba va a ser cuando lo sale. Además también tenía el valero dañado, poquito juego, y también le cambié el valero porque traía juego, y de paso la flecha, ya que pues pronto ya se veía mal gastada, y dije de una vez. Ok, la cosa que andamos buscando ese ruido, y yo aquí estoy mirando, yo pienso que esto puede ser el ruido, no sé, hasta que le haga la prueba. Mire, es esta rótula, ya que cuando lo alzaba el carro pues no hacía ruido tampoco. Entonces yo estoy sospechando que va a ser estas rótulas del brazo. Por ejemplo, podría ser que cuando parabas y despegabas pues hacía este ruido, pero pues ya con el peso del carro y todo pues se escucha más duro. Aquí nada más le estoy dando con la mano, y pues como le decía, lo hace de repente, lo hacía, no todas las veces, hay veces que se le quitaba. Entonces yo pienso que aquí va a estar la falla, ya que esto no debe de sonar así. Como que ya se le acabó la grasa y ya está puro metal con metal. Entonces yo ya quité también el del otro lado, del lado del pasajero, porque también se escuchaba de aquel lado. Hay veces, pero le digo, el ruido hay veces es bien confuso. Entonces vamos a jalar esta. Vamos a calarla. Bueno, esta se escucha menos, pero igual hace poquillo se escucha menos ruido. Esto no debe de sonar así, mire, debe de estar más duro. Esta se escucha menos, pero esta sí, y el ruido se escuchaba más del lado del chofer. Entonces yo pienso que aquí va a estar la falla. Entonces vamos a continuar. Voy a instalar el otro brazo ya y hacerle la prueba, y ojalá que con esto pues ya quede arreglado ese ruido. Ok.